Merhaba değerli izleyicilerim, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizler için yeni görüntüler, yeni paylaşımlar sunuyorum. Paylaşımlarım Erkan Meriç ve sevgilisi Yağmur Öztürk'ten olacak. Birbirine yakışan çifte kumrulardan güzel görüntüler, aşk dolu paylaşımlar geldi. Görüntüleri bir araya toplayıp sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videolarımda yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.